Parlamentario di Raiz, señor Raymond Kamperveen, a trese un mocion dilanti cu a wordo carga tambe for di algun di e otro for di e fraccion di MEP, pa asina kinanan una bes cu e resultado di e investigacion forensico aki termina, pa e por wordo entrega na Parlamento. Y desde e tempo nan tin un proceso andando den un investigacion forensico, tambe tin e proceso di hoor y wederhoor, y esey ta e proceso cu ta finalizando. Y una bes ami haya e rapport y investigacion, e resultado di investigacion forensico aki, mi deber ta, mirando cu tin un mocion, di entrega esaki na Parlamento, pero mi no por entrega algo cu mi mes no tin. Y varios biaha durante di e reunion cu mi ta sostene cu tanto e Raad van Toezicht di Serlimar y tambe cu e gerencia, mi ta hasi e pregunta pa wak si nan a ricibi esaki, y ainda esey no ta e caso. Dus esey ta e proceso cu mester cana. Tin e proceso, manera mi bisa, di hoor y wederhoor, esaki mester wordo finalisa. Anto una bes esaki termina, e rapport lo wordo finalisa y un copia lo wordo entrega tanto na Serlimar y mirando e cu tin e mocion riba mesa, e mocion di señor parlamentario Kamperveen, mi lo hasi mi deber di entrega un copia di e resultado aki nan tambe na Parlamento. Dus esey ta e proceso encaminando. Idealmente, mi tambe ta sinti cu nos esaki ta algo lo mester wordo finalisa caba, pero e ta durando su tempo y mi ta spera una bes e termina, claridad lo wordo treci pa tur hende cu e contenido di e investigacion forensico aki. Awe mainta mi tata tin bishita di e directora di Serlimar cerca mi, mirando cu e siman aki un siman importante, nos tin bishita di e compania di Waste Away pa bin duna un assessment di e ekipo cu tin riba landfill di Parkietenbos. 28 miyon florin di inversion a wordo hinca den ekipo aki nanan, y nos a pidi Waste Away pa bin duna nos un assessment kico tin na maquinaria, si ta feasible pa restart y cuanto lo costa pa restart. Dus den e dia nan aki mi lo zorg pa e peticion bay un biaha mas na Serlimar pa wak si esaki a wordo afgerond pa mi por entrega e resultado na Parlamento.